Hollo je buye, Sotyagroho hollo. Te ei Sotyagroho hollo mane bugone, te ecche sibe sa ecche, hi hi lagibo, hi hi no lagibo. Te almost bohut dol jaga. Te tumi sei pariba, dega sumo, iye, puro dol space. Iyot ami next session-ot jibe nahi bhat lunch oporedi obo, iyot saba, gajo saba age. Te iyot juyebar, te hollo bohut dangor age. Te almost umule hollo seyeyoi, hollo puro bindas dol, almost mane 350 manuj adiba. Te senotte bekkunore mui at jur guri hojoli gorongor. Ei fourth Delhi NCR Biju Mela, Serpolla je amar ibe ole Serpolla Biju Mela obatte jar, je Biju Miloni. Ei Biju Milonibot bekkunore mui at jur guri hojoli gorongor. Te ejo ege loge milinei ami mane hi hoi, Biju amar ridi sudum, amar tradition ami pudei tuli, jagei tuli, ami hingiri preserve guribong amar tradition ani Delhi NCR-otte nei. Te tomar amar bekkunor mane proyojon. Te ami onyo iye ole malen jemen Holi, Diwali ba onyo iye ole ami onek mane tenga horja guri. Te ami amar nijo tradition ar nijor identity gan ami bajei ragebatte ami hitte mane hi hoi, ei Bijubot tinno din ami hitte mane di nuari. Te senotte mui bekkunore hojoli gurim, ei tinno din ami mane dole dale ei bojorbo suge santiye jebatte amar nijor culture an mane pudei ragebatte. Te mui aro ekbar bekkunore hojoli gorongor, ei 12 tarik Rubibar, te iyot amar program obo, iyottun 1 minute adi jene ami, iye, Ashok Buddho Biharot ami haddobo sot habebong. Te haddobo sot obo, te item an olode chicken age, sugorera age, pajon ton age, mane sat potte, atto potte pajon ton. Te amar olode Changma ami bicche juri di, sattan gora bile bere bere bhat tele malen hi oi, siyot mane rug bedi hoi jai. Sat pon ton, sat po ton, ton. Te sat po ton mijenei ami ekkan pajon ton baner. Te amar iyot bohut dol obo program-o. Te aro mui bekkunore hojoli gorongor je ei je 12 tarigot age, te bekkune mane hi hoi, ja jidukko paro tumi mane Bijut contribution do. Ami rageyei per individual-e 500 tenga, per family-e 1000 tenga. Te tumi ami QR code-to tumi sei pariba, QR code-to iyot peba. Te UPI ID bo yo peba, sot tumi directly pay guri pariba. Te aro amar mane hi hoi, Bangalottun ami bus dibong, te bus dile malen bek Bangalot jidukkun nahi mane Changma ami thei, mile morot bap bei ma bon lok, tomare hojoli gorongor, te tomare inform gora jebo, busan hubot thebogi, te siyot tenei tumi mane sirinye benne jadi mokke 8ta baji sottun busan nigilibo, te bus nigilinei mane, te sottun tumi jadi madi ready onei idu jadi lumogi para, jahotte ami program an jadi madi start guri pari para. Te hub gom lagibo, ami chesta gurir huro juddo, iye, duri tana tani, sok ban hara, mane hi hoi, chair hara hari, karon iyot bohut space age, thanda jaga, bohut gom lagibo. Te senottei tinno mane bojoro madat tinno din, ei tinno din ami hub mane hi hoi dole dale phurti guribatte, dole dale ami hadebatte, jahotte amar je nuo bojor suru or, se nuo bojor bo dole jai para. Ami nijor Chakma jador cultural tradition ami hingiri preserve guri. Ami inguri egottor ole ei Biju bo olode amar ekkan sin cultural ami preserve guri pari. Te senotte mui bekkunore iyot ajur guri hojoli gorongor once again. Te jidukko dore tenga poje pojjon, te sigune mui aja gorong bekkune ada ada le bolabol tomar contribution tara tomar obodan thebo. Te ei Bijubot mane aro nanan babodor ami je jen jane nach gan, te amar nijor songit, mane nijor amar gan, nijor tradition, nijor mane baj, te se jinissani ami egottor one bojor bane ei dhoronor ami Biju pale ejir Delhi NCR jagat mane hi oi, ridi sudum baje ragana iye sobse mane challenges. Te se challenges ami ingiri judi egottor oi ingiri bekkun ekkone male manele palele Biju ami ingiri preserve guri pari, iyen amar bicches. Te ittur honei ei je Sotyagroho hollo tumi mui video clipot mui degem already umulen agedi baneyong. Hub dol obo Bijubotte, excited bekkune ami. Te aja gorong tumiyo excited ago. Bekkune hamakkai gurinei Bijubot ei pariba. Ei just Rajghatot amar je mondirbo age, mondirbo dagon di enei iyot olode hollo. Te address-an hono hobar nei, robibar 12 tarik, aro bana 6 din agede, 6 days to go. Te bekkunore mui arekbar happy Biju, bekkunore advance siji Biju, bekkune ami ebojor Biju palebong. Thank you. Ei, ibe olode Satyagraha Hall-o. Te iye thik age, iyot udibar. Te stage-o olode bahut dangor. Stage-o bahut dangor, se pariba. Ramp walk gorode yo, mane almost, mane ekka ramp walk guri sade, iye guri sade, adi sade uttun na. Hi ekkore uttun hokkona adi sana. Undi uttun ingiri jene, haja haja jene ingiri e sade. Hi, dai je ramp walk gorer, so. Oye, oye, indi guri ai na, uju uju guri. Na, balokkon age do, thik age do. Balottur age. Almost hoi lab obo siyan. Ei, balottur age. Ta indi udibar jaga age. Thik age. Ei se pariba. Mane, indittun ei paribak. Ei balotto man age, ei se pariba. Stage-o de dangor, iye bo sofa ni age. Iyot engiri. Iyen projector-an. Projector age. Ei, iyen hollo. Oh, te undi ekkan dor age, ei je sindi, sindittun ei paribak. Te bindas age hollo. Dol age. Ej guribong dole dale. Gom lagibo. Sofa no lagibo, ei almost sofa ni bekkani age. Te chair ani yo bekkani aram aram. Biret hall. Ei indiyo full space age. Chair age aro. Hono andok nei. Mane 300 manuj adibak. Baredi nigilibongoi. Iyen baredi nigilibe yo, ei ibet. Puro special mane space. Hoto dol, gajo saba age. Tor photo udibatte dol. Gom lagibo. Hube gom lagibo. Mane iye bol peye puro neat and clean. E bojoro Bijubo jai jommok obo, bab-bei ma-bon lok, bekkune ei bade. Ei puro hobar nei. Indi gajo saba age, ei washroom sindi age. Te ibe olode ui ubot degor, se olode Satyagraha mondoppo. Mane direct undittun suiba iyo, mane ebo oye. Photo udide puro dol, hobar nei space-an. Bahut gom lagibo.